Apvo watukufu, ntsilisha malaguzi mengi, be natsoshinda tsilagua pvanu tameso. الشيطان الرجيم. سيد الأولين الآخرين محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. زده يا ربي شرفا على شرفه الذي أوليته، وعزا على عزه الذي أعطيته، ونورا على نوره الذي منه خلقته، وأعل مقامه في مقامات المرسلين، ودرجته في درجات النبيين، ونسألك رضاك ورضاه يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور. قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها. إن ربي لغفور رحيم. صدق الله العظيم. Arisma aussi. Bwana Mwira, karibu, tafadhali. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Excellence, Monsieur le Président de l'Union des Comores, Monsieur Azali Assoumani. Excellence, Madame la Première Dame. Excellence, Monsieur le Gouverneur de l'île de Ndzuani. Excellence, le Gouverneur de l'île de Mwali. Messieurs les membres du gouvernement de l'Union des Comores, Messieurs les directeurs généraux, et en particulier mon ami, le directeur général des ports des Comores, honorables invités, en vos rangs et qualités. En qualité de premier magistrat de la commune de Mutsamudu, J'ai l'honneur de vous accueillir dans ma ville et de vous souhaiter à tous la bienvenue à Ndzuani. Excellence, Monsieur le Président, ce n'est pas la première fois que vous visitez donc notre chère ville, mais en vous déplaçant personnellement ce jour pour réceptionner cet outil indispensable aux activités portuaires, je parle du nouveau remorqueur, vous avez voulu témoigner tout l'attachement que vous portez au développement de l'économie de notre pays, dont ce port est l'un des principaux piliers. Le port d'éclatement de Mutsamudu, comme l'aéroport international de Hahaya, constituent des infrastructures majeures au développement des Comores. Dès sa constitution dans les années 90, notre port a été positionné pour devenir un carrefour du commerce maritime régional. Les faveurs de la nature ont doté Ndzuani d'une grande rade et de grandes profondeurs permettant aux gros navires d'entrer à quai. Malheureusement, la mauvaise gestion des hommes a réduit les ambitions premières de cette infrastructure et dégradé le port de sa position de port d'éclatement des Comores. Dans un monde concurrentiel où les pays voisins ont été plus audacieux, redonner sa place au principal port comorien relève du pari. Monsieur le Président, vous avez fait la promesse de conduire les Comores vers l'émergence. Promettez-nous que l'acte que vous posez ici aujourd'hui s'inscrit dans cet élan, car rien n'est impossible lorsque la volonté est une réalité. Ces retombées sont justifiées, Monsieur le Président, pour que la commune puisse avoir les moyens d'assurer les aménagements nécessaires à améliorer le transport terrestre des marchandises, à réguler le trafic aux activités portuaires, à assurer dans des conditions dignes l'accueil des milliers de passagers qui arrivent ou qui transitent par le port. Une infrastructure comme celle-ci engendre aussi des déchets industriels importants que la commune doit gérer en même temps que les déchets domestiques. C'est pourquoi, Son Excellence, je voudrais saisir cette occasion pour demander le soutien de votre gouvernement à la mise en place du site de collecte et de traitement des ordures situé à Lindihari. La lutte pour la propreté est notre priorité et celle de toutes les associations, notamment la femme, qui est devenue le porte-flambeau de ce combat. La commune de Mutsamudu s'est engagée solennellement à accompagner Son Excellence le Président de l'Union dans sa politique de l'émergence d'ici 2030. Ensemble, nous devons relever ce défi. Je vous remercie. Excusez-moi, tsimdala au président de l'Assemblée nationale, ikombane odo vomana watu. Shukran. Vavo risimkaribisa nde ushefu watru wa eze poro za Komori, mwananyatru Mohamed Said Salim Dahalan, nde udirecteur wa iCCP. Karibu shefu watru wa eze poro, uje uripve idiscours ya kwezi. Excellence, Monsieur le Président de l'Union des Comores, Madame la Première Dame, Monsieur le Président de l'Assemblée nationale, Madame et Messieurs les gouverneurs ici présents, Mesdames, Messieurs les élus, Madame, Messieurs les ministres, Mesdames et Messieurs, en vos rangs et qualités respectifs, honorable assistance, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. J'ai l'honneur et le plaisir d'être devant vous en ce jour, sous le haut patronage du chef de l'État, pour l'inauguration de notre remorqueur au port de Mitsamihoudu. Un remorqueur qui a été acheté par des fonds propres par le gouvernement comorien. Il s'agit d'un remorqueur de 30 mètres de long, 9 mètres de large, 267 tonnages, équipé de deux moteurs de propulsion d'une puissance totale de 2000 chevaux. Ce remorqueur est classé RINA. En effet, cet équipement va contribuer considérablement au développement des ports en facilitant et en accélérant les opérations portuaires. Il permet également d'intervenir en cas de détresse des bateaux en haute mer pour la recherche et le sauvetage des bateaux. Il s'agit aussi de recherche et de sauvetage des vies humaines. Ce remorqueur a une autonomie de recherche en mer de plus de 60 jours. Cette cérémonie traduit tout l'intérêt que porte Son Excellence Monsieur le Président de la République à la modernisation et au développement et à la performance des institutions d'État. En effet, 45 ans après l'indépendance, le gouvernement a débloqué presque 600 millions pour que le port de Mutsamudu puisse jouer son rôle de port d'éclatement régional. Nos ports jouent un rôle prépondérant dans les échanges commerciaux avec l'extérieur et se doivent d'être capables de prendre aux besoins d'ordre sécuritaire, environnemental et économique. C'est le lieu de rappeler que depuis courant mois de mai, nous avons entrepris des actions en vue de rendre effective la mise en place de la Société comorienne des ports. Classifier nos ports, nos trois ports en code ISPS. Renforcer la sûreté et la sécurité portuaire avec la création des zones. Une zone pour le déportage, une zone A1 et A2 pour embarquement et débarquement et puis pour les transbordements, des zones quais de transit en zone B pour les caboteurs. Le filtrage dans l'accès à nos ports nous a conduit à remblayer de la côte pour ménager un accès piéton de 6 mètres de large qui servira aussi de détente nocturne pour la ville de Mutsamudu. Je salue au passage AFAM, dont je suis président d'honneur, qui ne cesse de nous accompagner sur l'environnement portuaire et côtière. La reprise de l'assurance maladie pour nos agents est effective. On a assaini les dépenses des entités portuaires, sécurisé les recettes, notamment en informatisant les procédures factures de la ressource jusqu'aux factures finales. Nous avons augmenté avec la perspective de la reprise de la manutention et de la création de nouveaux services environnement. Il s'agit de la petite manutention. Pour que mon cher Daoud ne... Nous avons équipé nos trois capitaineries des moyens de communication et de détection pour permettre à nos ports d'intervenir en cas de détresse des bateaux et se communiquer entre nos ports et les ports des régions. Donc, ce remorqueur est acquis au bon moment. Au-delà de ces mesures, nous avons comme ambition la mise en œuvre d'un important plan d'investissement en matière d'infrastructures portuaires pour les 4 mois à venir, notamment le dragage du port de Mutsamudu, l'éclairage des enceintes portuaires, la réparation du port de Mohéli, le bitumage des terre-pleins, surtout à Mutsamudu, l'installation des bouées d'amarrage et des défenses pour les quais de Mutsamudu, le balisage des ports. Ainsi, nous ferons des ports des ports d'éclatement et des ports compétitifs. Dans les années à venir, nous projetons la construction d'un port en eau profonde au port de Moroni, la construction de trois petits ports plaisants, la construction d'un complexe portuaire à Mohéli, complexe de pêche et commercial, de rendre le port de Mitsamundou un port d'éclatement régional concurrent celui de Maurice par notre situation. Par ailleurs, c'est l'occasion de remercier le personnel portuaire pour tous les efforts déployés pour le rayonnement de nos ports dans un contexte particulier malgré la Covid-19. Excellence, Monsieur le Président de la République, par ma voix, le personnel portuaire vous remercie et transmet sa reconnaissance à l'intérêt que vous portez à l'institution pour son développement et son épanouissement, tout en vous réitérant l'engagement de vous accompagner dans l'aboutissement de l'émergence à l'horizon 2030. Je vous remercie. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Excellence, Monsieur le Président de l'Union des Comores, Madame la Première Dame, Monsieur le Président de l'Assemblée nationale, Mesdames et Messieurs les gouverneurs, Mesdames et Messieurs les élus, Monsieur le coordinateur représentant l'Union au niveau de l'île d'Anjouan, Monsieur le coordinateur des préfets, Messieurs les préfets, Messieurs les officiers des différents corps, Mesdames et Messieurs en vos rangs et qualités respectifs, honorable assistance, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. En cette belle journée du jeudi 17 septembre 2020, au soleil éclatant, l'honneur m'échoit, en ma qualité du ministre en charge des Transports maritimes, de vous accueillir tous dans cet espace portuaire pour célébrer ensemble, sous le haut patronage du chef de l'État, Son Excellence Al-Imam Azali Assoumani, l'inauguration du tout nouveau remorqueur aux normes requises que vous venez de voir accoster à cet instant même au niveau du Petit Quai. Honorable assistance, le moment est agréablement opportun de le dire et de l'annoncer ici que cet engin est entièrement financé par le gouvernement comorien, soutenu également par le fonds Kenneth, qui est toujours présent dans ses engagements d'approche pragmatique et face à ses responsabilités régaliennes pour donner son appui technique et fiduciaire, notamment sur l'innovation de nos prestations de services, la modernisation de nos activités techniques et sur la compétitivité économique portuaire dont le secteur contribue à un taux réel à hauteur de 8,4% de notre PIB national. Ce qui permet, entre autres, à nos ports respectifs de confirmer sa position de leader économique dans le marché portuaire au niveau national et régional. Excellence, Monsieur le Président, à titre de rappel et à la connaissance de nous tous, Comoriennes et Comoriens, il nous paraît très important de souligner auprès de cette foule que c'est à la suite de votre visite de courtoisie dans ce port d'éclatement au niveau de l'archipel des Comores, lors du passage du cyclone Kenneth, que vous avez bien promis de faire équiper le port international Ahmed Abdallah Abderrahmane des nouveaux remorqueurs, prêts à assurer dignement les opérations d'accostage et d'appareillage des navires dans les perspectives d'accroître potentiellement la productivité économique du secteur portuaire en vue de stimuler globalement une croissance soutenue de notre économie nationale. À votre souscription particulière, Monsieur le Président et l'ensemble du gouvernement que je représente, sur l'adage communément admis, chose promise, chose faite, les acteurs portuaires m'ont recommandé de vous transmettre leur reconnaissance comme leurs remerciements les plus chaleureux à l'endroit de vos qualités humaines et que le bon Dieu vous protège et vous bénisse, Inch'Allah. En effet, la Société comorienne des ports se prévaut de réaffirmer solennellement que cet engin neuf de grande envergure, couvrant les caractéristiques substantielles de 30 mètres de long et de 9 mètres de large, équipé essentiellement des deux moteurs neufs d'une puissance de 2060 chevaux, est prêt à intervenir non seulement à quai, mais aussi et surtout en haute mer pour le remorquage des navires en détresse et par conséquent en besoin d'escale technique comme toute autre éventualité qui s'impose. Excellence, Monsieur le Président, honorable assistance, ayant l'ultime conviction quant à nos efforts inlassablement déployés pour dynamiser en conséquence la structure de la production nationale, il sera nécessairement utile, Monsieur le Président, dans la conjoncture actuelle de globalisation économique, de répondre favorablement au soutien qui sera ultérieurement sollicité pour intégrer activement nos activités portuaires dans la politique macroéconomique que nous, gouvernement, avons mise en place en faveur de la population comorienne. En ce sens, il convient de reconnaître à juste titre que depuis les années 85-86, période de la construction, ou plutôt de l'aménagement de ce port aux critères internationaux, celui-ci manque jusqu'alors d'un plan managériel définissant, entre autres, les mécanismes d'ordre administratif et technique liés aux textes réglementaires, d'axes stratégiques en matière d'investissement et de planification sur les infrastructures admises aux normes internationales, devant permettre à l'infrastructure de faire face aux enjeux économiques de la mondialisation et relever les défis par rapport au respect scrupuleux du code ISPS. Il y a lieu de rappeler toutefois que les activités à caractère industriel au niveau du port international Ahmed Abdallah Abderrahmane sont essentiellement axées sur les échanges de biens et des services, le transfert des technologies en favorisant largement, par la protection des flux maritimes, la circulation des biens et des personnes pour une intégration inclusive entre nos îles sœurs et dans la sous-région. C'est par ailleurs dans ce cadre du professionnalisme et de l'orientation technique qu'une stratégie sectorielle doit être graduellement mise en place en vue de voir nos ports respectifs s'inscrire sur le registre des ports internationaux en zone favorable, pouvant accueillir des navires de toutes sortes, laquelle stratégie aura certainement un impact positif sur la relance économique initiée par notre gouvernement dans le cadre de la politique d'émergence à l'horizon 2030. Excellence, Monsieur le Président, Mesdames et Messieurs, honorable assistance, permettez-moi de saisir cette noble opportunité pour interpeller l'attention de tout un chacun sur les missions assignées à un port, notamment celles de la sûreté et la sécurité portuaire, gage d'un maintien durable des activités portuaires et d'investissement aux normes requises, accompagnées de la logistique adéquate. En effet, dans le souci de pouvoir atteindre les objectifs visés, entre autres de lutte contre les accidents au port, des réformes sont conçues et seront progressivement mises en œuvre, notamment celles relatives à l'accès au port, à la circulation des biens et des personnes et à l'exercice d'activités portuaires par les différents acteurs du port dans les zones légalement indiquées. Il est donc demandé à toutes et à tous l'accompagnement nécessaire de ces réformes pour rendre notre port international plus viable et beaucoup plus fiable aux yeux de nos partenaires nationaux, régionaux et internationaux. Enfin, il convient d'annoncer que dans l'intérêt de pouvoir répondre aux exigences du secteur portuaire en termes de prestations de services et compte tenu des contraintes financières auxquelles font face les structures portuaires, avec l'impératif de rester compétitif par rapport à la concurrence régionale, une nécessité s'impose. Impulser une nouvelle politique ambitieuse sur l'activité des ports, une nouvelle grille tarifaire harmonisée par rapport aux activités portuaires, tout cela à travers un dialogue public-privé initié déjà par le ministère en vue de promouvoir la stratégie sur la politique portuaire à l'échelle nationale, régionale et internationale. Vive les Comores dans la paix et dans l'émergence. Je vous remercie. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Mheshimiwa Raisi wa Idaula ya Komori, mtukufu Imamu Azali Assoumani, mtukufu mtrumshe wa handra wa Idaula, umama wa handra wa Komori, mtukufu raisi wa baraza la mawakala, watukufu mawaziri na mamudir, tengwe tukufu ha jarada zanyu na swifa zanyu, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Watukufu, ya makswada ya itongo latru la leo, hakika maode halo mwijo wa wasi huja ke shahidi ya zingao miongoni mwa zijuhudi za urais wa idaula za hutsaha avinge intsi yatru harumwa mwendeleo usoni. Nde wasi hujo kama zaidi ya shombo tukufu maode shisho markabu, markabu ya hukaribisha markabu ndribwavu bandarini harumwa hifadhi. Yo lirongolwa ha lugha ya shimanga remorqueur. Sho shombo muhimu watukufu, sha uhedza juu ya ankiba yatru, iliyo amba lifuvu ndribwavu la ankiba yatru ulawa au uvira baharini. Risumia Mungu ahedze juu na ya ankiba ya malezi yatru, atriye nguvu na ya ankiba ya imani ya Mkomori mbeli mwa intsi yahe. Risumia Mungu ahujaliye bwana rais zinafasi za uhafadhi na maraya yatru yafanyao misafara ya baharini, ha wantru mama, wantru baba, wana wana, na wao waviro hawani na mabaharini. Hifadhi ya walozi watru, nde wajo hifadhi ya masujaa watru. Wana wantru baba na wantru mama warengao ibahari kula suku hwenda harumwa isiwa shatru sha Maore. Mheshimiwa Rais wa Daula, izi ajali zinijiro kula suku baina ya Ndzuwani yatru ne Maore yatru zisitowa roho nyindji, wala hata zimbawa za matangazo kasubutu zalaguwa, wala hata risiria uhasibu zimaiti zatru, risiria huziswalia. Na wao sabu masujaa, imana wao nde walio dalili ya hwanyesa hata rava amba iMaore yo Komori. Hata djeli mdjeni arava intsi yatru, waye nde alio mwenyeji na wasi nde ratrende ha wadjeni harumwa intsi yatru. Basi irilazimu tsena rikubali hukamba waye nde mwandzani wa handa watru, na wasi rilio ghani hasibabu nde markabu inu. Natsopvendza nitanabahishe ntrongo. Watukufu, waziri wa mawasiliano arongoa amba iyo markabu mpia yaswarifuwa mali nyendji. Haya, harumwa baadhi ya bandari, yo rongolwa, yo djo hasibulwa nga markabu nkuhu. Be hasibabu ya zinafasi ngatiti zatru, wasienda tsahuwa Maore iyo, na mana iyo mpia hatru. Vavo muhimu ilazimu risike fete. Mana hakika ile ilio vale, pavu ile mwiono vale, tasaru kamba imaha aifanya ntsi djuhani izidi 20 hwenda umbeli hoho, nde hasibabu ya hukamba ushashi wa zinafasi zatru, nde ilio mba tatiyo iroro, nde ili yakohirwa mba alhifadhi, na wasi karapara yangina raibadili, hakika yin juhudi hwenda tamafanya ntrongo nde ni harumwa intsi yatru, zo juhudi ndribwavu, na zo yo sacrifice ha lugha ya shimanga nde yafanyishiha, vavo ya farudhi hatru risike ha mihono mili, wala wasike ulalamishi harumwa iyo. Risimia bwana raisi, na idragage ya ipori ifanyihe haraka, mana imarkabu yo kaisina tafsir, na ike lazimu yende ya remorque markabu ndribwavu ya ntruhule ya djaihedzi harumwa shala wavo, mpaka isijua yalawa. Risamini mba yo miongoni mwa zibarnamaji ritsoja ubada meso vane, inshallah, rije rizitamiye kama Mwenyezi Mungu apvendze. Na vani nde nshukuru yao. Kula mutru atsanga, ata yaruwasulia vani ihidaya iyo, na haswa ndo uraisi wa idaula. Risimia Mungu, alivengema, kula kadjilipva kamwe, mengoni mwa wasumbuha hata rapara imarkabu inu. Mungu nahafadhwi urais wa idaula na Wakomori wontsi, amdjaanlie na washangirizi wema. Mungu namnusuruni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwindza tima na mahaba sha, mwindza shiusha daima sha, pvo watsimidza ziahadi, Mungu haupva muradi, upva moja, ukiwa daima, pvo watsimidza ziahadi, Mungu haupva muradi, upva moja, ukiwa daima. Aja, Azali wa baraka sha, hamwindza shiusha daima sha, pvo watsimidza ziahadi, Mungu haupva muradi, upva moja, ukiwa daima, pvo watsimidza ziahadi, Mungu haupva muradi, upva moja, ukiwa daima. Nakula mwana wa kwelu leo, narimuone, nakula mwindza mahaba nasi, narienyese, nakula mwana wa kwelu leo, narimuone, nakula mwindza mahaba nasi, narienyese, rifikiri zilo muhimu, rienyese mwe Azali, upvo moja wa daima na ukede unu. Fikiri zilo muhimu, rienyese wanawani, sibiradi ya lazimu na wao waishimu. Hauka yezi tsi mutezo, be uyo upvendza na terezo, hauka yezi tsi mutezo, be uyo upvendza na terezo, narimweleze asha. Azali wa baraka sha, mwindza sheo sha daima sha, pvo watsimidza ziahadi, Mungu haupva muradi, upva moja, ukewa daima, pvo watsimidza ziahadi, Mungu haupva muradi, upva moja, ukewa daima. Azali watru mungwana, arenge yezi mutsana, basi vavo zizo afanya, kavu kaona. Azali watru mungwana, arenge yezi mutsana, basi vavo zizo afanya, kavu kaona. Azali watru mungwana, mwana bibi Ambari watru mungwana, na Abori watru mungwana, Kaliamana Dahalani watru mungwana, Kaliamana Bugegeni watru mungwana, Kalia Ahmadi Jafari mungwana, Kaliamana Ahmadi Jafari mungwana, Kaliamana Musaidie mungwana, Kalia Haida Nurudini mungwana, Kaliamana Afamu mungwana, Kalia uyo mama. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. Excellences, Mesdames et Messieurs, honorable assistance, nous sommes ici ce matin pour mettre en service le nouveau remorqueur du port international de Mtsamudu. La mise en service de ce remorqueur est un acte majeur pour le bon fonctionnement du port, notamment la bonne régulation du volume d'activité. En effet, c'est la première fois que ce port est équipé de ce genre d'engin depuis l'acquisition du premier remorqueur lors de l'inauguration de cette infrastructure il y a plus de 30 ans. C'est lors de ma visite ici, après le passage du cyclone Kenneth, que j'avais pris l'engagement de faire remplacer le vieil appareil dont la vétusté compromettait à court terme le fonctionnement normal de ce port. Et quand on sait aussi que les activités et le trafic maritime du port de Mtsamudu dépendent largement d'un remorqueur performant, on comprend que la mise en service d'un appareil neuf acquis sur fonds propres de l'État pour un montant un peu plus de demi-milliard de nos francs, on comprendra aussi que cette cérémonie est vraiment un moment symbolique. Et je vous remercie alors, toutes et tous, d'avoir bien voulu vous joindre à nous à cette occasion pour marquer l'importance que nous attachons à l'activité portuaire qui constitue une source significative de création de richesses économiques et donc une des assises sur lesquelles nous devons compter pour le développement de notre cher pays. Les insulaires que nous sommes n'ont pas besoin de démonstrations savantes pour connaître le rôle important d'un port, non seulement dans le transport des habitants inter et inter-îles, mais le bien-être de la population, mais aussi comme point de convergence des navires, des marchandises, des passagers est un lieu de création de ce qu'on appelle en économie la valeur ajoutée. Dans un monde de plus en plus globalisé, où le port est devenu un moteur de développement, nous devons aujourd'hui montrer notre capacité à densifier et étendre de notre port international et le rendre attractif pour répondre aux mutations du trafic maritime mondial. Et pour cela, il ne suffit pas d'acquérir des équipements, mais aussi de modernisation des installations portuaires qui doit aller de pair avec la formation et la promotion des personnels de qualité, tant pour le transport, le commerce, que pour la pêche et entre autres. Cette modernisation inclut aussi le changement des statuts des personnels, en particulier des plus modestes, notamment le statut des dockers et de tous les acteurs de la manutention dans le cadre d'un dialogue social. Nous devons ainsi miser sur la redynamisation et le développement des ports, appelés à jouer un grand rôle dans le tourisme de plaisance et de croisière, dans la création d'emplois et de valeur ajoutée. Et nous devons aussi envisager la réparation navale comme un secteur à créer et à développer dans notre cher pays. Faisons donc de nos ports des moteurs de développement et de l'activité portuaire un pourvoyeur de nombreux emplois directs et indirects. Et c'est avec plaisir que je puis constater les travaux effectués ici en vue de se conformer aux normes internationales de sûreté et de sécurité portuaire. Et c'est pourquoi j'encourage la direction de la SCP, Société Comorienne des Ports, à continuer ces aménagements, mais aussi à renforcer la coopération régionale des ports. Mesdames et messieurs, je vous remercie. Kwezi mridungao harumwa ye hafla yinu. Sha huswa watukufu wa Ndzuwani, uko ngamumbeshelo marahaba, hauka rikubaliana ukaya ardjoka hoho, ntsuhuvumbua, ardo babuha, sha Ndzuwani si ufanya hazi. Hata niombe Mungu, eka mdjo Ndzuwani ndo djane vuma mbapvi. Ukaya nge lazimu mndru ado vumu. Sha Komori wamba ukaya eka mdzongo wo hitswa dju, mndru kadjivumwa. Aka ndo vumwa kodjo angamia. Sha mndru hantso mdzo randzi, nge mndru hadjo vumwa. Ebo nge ngamdjuwa ko mdzo kotsi mwangu, sha ririhwa ni Mnyezi Mungu. Na nyi bo wa Komori mwakubali zinu kwa izo. Wangao kariki wadzima, ribalo mdzo unu hata ruwaswilishe, ngamuamini ukaya ngaridjo waswili ka Mnyezi Mungu apvendza. Wange ngwadjaanlia, haina wakati radja Ndzuwani, ngasina trendwa za ufanya. Wange iyo alama ndjema, alama nkuu ya kwa pvanu, na pvo kapvatsi za utsatsaya. Ukaya Ndzuwani zitrendwa. Ndzuwani zitrendwa. Ngamonao, ngamdjo karadhi, warungu wa wiho ngwashembezao 2021, walo Ngazidja. Na yo tsi ya hawo, 2021. Ndzuwani mda zezi, ngamfanyo hazi. Wenge nake wadora lekiyo. Nake wadora lekiyo, tsidja hunu siku yo tsambilwa ka izo ndrabo, Monsieur le Président, ka makini. Wala kwatsu hadaya ngwadjihadayao. Aka Ndzuwani, ridja harumwa ze assises. Ndzuwani ridja harumwa référendum. Ifanyiha gabadjadji nnuho. Ndzuwani rifanya ze voti, hunu ndiho wavotewa hakuu hano hanyu Ngazidja. Ndzuwani ye gouverneur wahatru rimvote harumwa premier tour. Yapvo, ridjuwa ka wehele wazitrendwa, pvangu wandru warwe mahiyo, nwake iho wadorwe mahiyo, wazungu wamba ka le chien aboie, la caravane passe. Sha tsina msamba kwezi. Tafadhali, tasubuti nzambi. Amambo izo mbaba hamba, mbaba hamba yi. Hein ? Ah, ça va, parler, nous travaillons et nous réussirons. Ouais, parler, nous travaillons et nous réussirons. Pvange ngamumakinishoni bo Ndzuwani. Heli mwanmanikisha nimwambieni, uka mnihundro ndziani, ngamuamini ukaya ezitrendwa rizifanyao harumwa yentsi kamili. Sha Ndzuwani ngamombo ike mfano. Ike mfano wa zitrendwa. Epvo nge leo yinu, emafujari, wadjofanya na hila na hila hunu. Ngamuamini ukaya, ngaridjoshinda rihundre solution. Na mtsowambia ukaya, wandru wahadayao, wapvesha 10 euros za latsi zila ho ntsu huvumbuwa, na 20 euros, ngaridjo uwanika hazi wafanye. Basi wadjofanya hazi hata wakati wambao 18 heures, walemewa, wende walale wavumu, entswabeli wadje hazi. Kwana hula wakati wafanya ufujari, wakamaki. Kwezi watukufu, zinu ndrongoo nazipveha pvanu, ndrongoo muhimu halisi. Ukaya, emwana akausoma ze aya pvanu, enge hande handu zisa djukati mwambia. Yasome aya zilo harumwa Surati Luqman. Mwenyezi Mungu hamba ukaya, ألم تر أن الله يولج الليل في النهار، ويولج النهار في الليل، وسخر الشمس والقمر، كل يجري إلى أجل مسمى. Hatimizi, hadi hamba ukaya, ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Basi hatimizi, haka Mwenyezi Mungu djuwa, hamba, وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين. Eka wendo baharini waremwa ni maludja ba, he Mwenyezi Mungu we. فلما نجاهم إلى البر, she eka tsi wavukisha, فهم مقتصد, wotso djuwaza. وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. Iyo nde kibinadamu. Mege kwezi watukufu, ritsike djuwa ndrwao. Ngasi harumwa bahari, apvo ngasi harumwa maludja. Basi eka Mwenyezi Mungu harivukisha, narimshukuriye. Ngudjo rizidie eka Mwenyezi Mungu hapvendza. Naridjuwe kwezi watukufu, uka hama ndeni Mwenyezi Mungu yahamba, bahari inu neema nkuu. Harumwa ye akiba ya duniani, basi o mzungulio wahayo, mafuvu 90 harumwa 100 ngafanyihao ha bahari, ngafanyihao ha meli. Mafuvu 90 harumwa 100, 90% de l'économie, basi ye circulation yahayo ngiyo harumwa ye bahari. Ngapvo kapvatsi commentaire. E 10% ngwahipvendza des avions ne magari. Ngwahipvendza ngarandzao ze avions, haka wakati ridjofanya ye tourisme hunu, ngwahipvendza ngapvo kwandza pashe bahari wasterehi, sha wakodja harumwa ye tourisme, wo udunga ze avions wadje. Wala ambao malo mdaferi, wo kwa pashi ya meli, sha handza upashe avion wadje. Pvo nge izo ndrongoo mbili pvoko, lazima zitsanganyihe, rihundre ye 100%. Le 90% yahe bahari, ne 10% yahe ze avions. Apvo ndo kaya. Leo inu, pvo radja Mwenyezi Mungu hadjaanlia rilo rizisiwa lwa harumwa ye bahari, ritsishangaye. Ritsishangaye zo kweli, ye bahari nge dihao. Ngapvo taabu, nge heyao ipvwaze pare. Sha, narelewa ukaya, eka leo urenge dhwamana zahatru, iyo neema nkuu pvoko ngedja nike wandru wontsi piya. Ngapvo wandru walo harumwa ntsi, okwadji bahari. Okwadji bahari, kwadja pare iwe. Basi wandru wawo, eka ngwandzo wendeleye harumwa maendeleo yahawo, wo uona ntsi jirani ilo na bahari pvala, wafanya mkataba ndawo nawo. Ile zindru zahawo, zilo si harumwa ye poro ila, warenga magari pvahiza pveha hunu. Yapvo ntsi ila nge warengao mateka, kwana usubutu wafanya ndrongoo. Aka, ngamwelewao, uka mndru djo kandza wahe, afanye kadha na mpare, kapvatsi avion djo pvahiza bulldozer. Wala kapvatsi avion djo pvahiza ze ndrongoo za piya, sha lazima zipashe harumwa meli. Kapvatsi avion djo pvahiza sima na kadha, lazima zipashe harumwa meli. Epvo nge e maendeleo ya ntsi piya, e bahari, Mwenyezi Mungu hazamba, iyo neema nkuu ya lazimu rishukuri. Na pvo rishukuriya, ndo ka rirenge, rifanye, ricapitaliser. Ani rihundre neema yahe bahari iyo. Yapvo hunu, ngasina examen ndziro. Haka ze ntsi zasa zilo na bahari, iyo bahari, iliyo fungwa ntsi mwananya. Sha ngasina bahari, fungwa wananyasi wa Bushini na Tanzania na kadha na kadha. Sha harumwa ezi zisiwa zontsi piya ngasi harumwa bahari tsena. Napvo iyo neema, sha eka ngaridja i capitaliser, ngedjo ka taabu za mwa pvanu. Eka leo bahari inu ngaridjafanyisha pviri hata leo inu. Rafanya namna uka wana hatru wahundre hazi wafanye. Wadja hama ndeli anisaza mangwazo ari nge meli wende Maore, ndo watsahe hazi, wafo ndziani, yapvo karitsina haki. Yapvo ngaridja capitaliser ila neema Mnyezi Mungu yarinka. Maore yo ya hatru. Ngamomba Mungu kaya ngaridjo kana morzi wono katidjo kaudjeri waswili kamwe pvenu. Sha izo nimwambiani wana mama oro ndo hukana baraka. Ngari mteheuni, ngari mwandzauni. Ngamomba Mungu usiku mdjo udja hunu mdjifahari. Mdjifahari uka rifanya no darangalo wananyasi. Wananyasi wa damu, wananyasi wa dini, wadzima ridjartalifiana ha siasa, ha upande wa maendeleo, wakati iyo rehundrana, ridjifahari pvo rahundrana. Sharti hundane, ridjarikantsi, randisovurana tsena. Iyo nde deal, iyo nde défi, iyo nde examen ya lazimu rifanye. Ndo uka leo inu wananyasi wa Maore, wale wakasi wananya, sha pvo leo mdru kaenda Maore, ndo uka ngapvo hazi ngondo yafanye. Djeli djo tsa mwananyasi Maore adje hunu yafanye hazi. Elo mkomori mtsurwa hende Bushini, hende Farantsa, hende Shini, hende Marekani, hende yafanye hazi. Emana twenda Maore hende. Elo sha tsunga mana hatru Maore, atsudja hunu yafanye hazi hende. Yo nde hele dunia liyo apva hayi. Pvoke e bahari, hoshinda rihundre faida hawo ya hada nindiyo, ndo uka rifanye taratibu, ye amani yahe ntsi inu, nawe amani yahe ntsi inu ndo wana hatru, rifanye shawiri ye bahari inu, rihundre ze faida zahawo, ili wana hatru wabasauhe. Yapvo kwezi watukufu, amadeli za hamba pvanu. Ridja pvanu ridja, ngari recevoir mdru tsamba remorqueur. Ngapvo yaka pvanu, yadja, rantsi inu maha 30, ridja Keneti hadja hafanya izo Mwenyezi Mungu hamba afanye. Sha alhamdulillahi, urishiliana ukaya lazima rende tsahe. Rende rihulu e remorqueur iyo, ngamwambioni namke makini, yao mapesa hanyu. Yao tsi ya hangu, ngina mdjifahari yao mapesa hanyu. Na ze 23 milliards d'euros nilo nizo Farantsa, tsitsahe mdru zamba jirani sata katsukira djataba. Hata saba kudja rani saba mdru huba mbavi, kadjakira. Ba ngina mke makini ba ndjarenga hapvo na hule remorqueur. Ntsorenga harumwa mapesa hanyu. Zinu ndzo rishukuriya Mwenyezi Mungu. Ndo uka leo inu. Ntswamba djana. Aka djana tsifanya maha mfukare pvanu. Tsika humlipvani he mapesa mwaka utowa. Rika ufanya zinu amba investissement he mapesa hanyu. Rika ufanya ze pare, ritre portable, rifanye université. Zila piya ngaridja saidiwa hata riyali pvondze. Sha e mapesa mtsotowa rirenge rifanya. Yapvo, namwombe Mungu mke na wana, pvoko eka warenge dhwamana zinu ngwadjo uka waaminifu. Eka mapesa warenga, wadje warumishihe. Yapvo wala watowa, wadjifahari. Wala watsutowa, wao ndo wendji watsokiri watowa mwesheleo. Namkiri ndo twamba hindru lukana baraka. Aha. Pvanu kapvatsi mapesa djolo mbinguni yasihi mwesheleo. Aha. Na ngele mdru kana udjuwa ukaya ngu enshi pvaha. Ngadja paro towa riyali ya nke daula. Maudu nge mwade ngwandzo yarengwa angaliwa pvatsi towa twemba hini. Yandjele kwela tsi twemba hini. Ngapvo problème ya sécurité armée idje. Eti no pare. Lazima utowe wewe. Hunu ridjaruzi ya ukaya hari impôt ndo wandru wafanyao bahazazi. Pvala ila tsi impôt, nda impôt sha pvala ila ngwa service. Ngwa paye o service daula wafanyia. Sha impôt nda we ulo dahoni, watowa zile madini zaho, wazipveha, harumwa daula. Ipvo nge tsidjo handze culture iyo ritiye. Sha ngamwelewani, ka wakati wadjo uka uadilifu. Harumwa mbapvi itolwao, ngwahipvendza ngedjo mtsunga nyinyi mtowe. Ngarudjo waswili apvo eka Mwenyezi Mungu apvendza. Epvo nge leo inu, e muhimu yaheze port ne bahari, yapvo kapvatsi débat zindji wandru waelewa, ya ukaya ze ndrongoo piya ngazidjao he bahari. Ngapvo mndru amba gashi. Yawanisa mndru na tedje wandru ngo wana. Tsi sha ndru wanafiki djana kasubutu amba karile gashi la kalitsina maana. Tsi amba kutsi hada, kutsi na hada. Ndapvo ndapvo shaka ngasina gashi unu bese ngwandzo rirenge bure nza. Mtsikili mndru hada. Sha ngamwona ule gashi. Wakati ngalirengwa baharini, ila hatru ngilo baharini. Sha ila rengwa pvondze. lazima lipvahizwe harumwa bahari liwaswili mahala lazima. Eka wandru wahundra izini, wandru wadja wa transformer la gashi, sha ho lihuza, kana upvaheza harumwa avion, lazima ipvahizwe harumwa meli liwaswili. Pvo nge apvo kapvatsi zo hamba harumwa ye muhimu ya meli, ndo ukaya ye bahari ngasinayo, upande umono izo rafanya ukaya hunu wahani isiwa kana ye poro yahao, sha ridja pvaha ridja ritsanganya ka ye daula ndo yaswarifu ze poro zinu. Yapvo ngapvo ye port international nda inu ya Mtsamdu. Nimakinisheni, uka ngarifanyao mengoni mwa ze projet phare, razi présenter Paris, harumwa ye CEPAD, ndo uka ye port ya Mtsamdu inu, ihundre place yahayo, ike port d'éclatement yahe le bavu kamili wa. Pourquoi pas yahe Afrique? Hata rihundru ma partenaires, sha mkera bentsi wavumbwe ba. Wanu ma partenaires wahuu wakubali ka ngwadjo dja warifanye hazi iyo. Pvo nge apvo kamakini bo Dahalani, bo katra kabila wala handu suna be madji ya seha una kadha na kadha. Saba, iyo nde hazi ndo kaudja ifanywa no wandru wao. Haka izo kweli. Hunu ndo pvwaka ye place ambao port en eau profonde. Sha eka madji yasihi, wo mtsanga usihi, nele kafu ngoheza utowa ila profondeur. Be ngapvo lazima fanyisha ula ukaina wakati, wandru wado draguer. Mi ntsu yali mba ko draguer port hindeni. Mi sha mba draguer mndru ba ntsu zamba. Sha u draguer port. Yo ngodo neleza ba me Djafari. Mba yo ka draguer port. Ayi no port ilo na nkude, ngodo i draguer urende, na mi ko na nkude. Sha hana ba juzi ka udo ka uja draguer port. Awu na ja i draguer. Sha mdo ja ba none hela jo ka u draguer port iyo. None elimu ya u draguer port elimu ba kufanya. Sha ye muhimu ni yo ndo ka nge lazimu wo mndro ula, uka usiwa utsido sa hunu. Zo mndro zo shida zimkini heka Mngu apvendze, bangina mkimakini. Mabeni kama ridjo pvanu, Madame la Première Dame, Ambari Darwesh. Hanamba ukaya, mashallahu, emadjaka huna wala pia tabaka, wala ndo ambao afamu, ndo afanya zila, marahaba bo afamu. Nimwambie